Masa depan lu itu tergantung apa yang lu lakukan sehari-hari. Aksi lu yang lu lakukan hari ini bisa mengubah jalan hidup lu ke depannya. Winston Churchill pernah bilang, "There's nothing to fear but fear itself." Gue punya mentor yang selalu ngajarin gue, fear is not real, ya. Ketakutan itu tidak nyata. Dan lu kenapa? Kan gue bilang tadi, kenapa lu punya pecundang, mental pecundang? Karena gue bilang tadi, pemenang tuh diprogram, pecundang tuh diprogram. Tapi yang program paling banyak pecundang itu adalah ketakutan yang ditanam oleh keluarga lu sendiri, yang ditanam oleh otak bodoh lu sendiri. Ketakutan tuh tidak nyata. Ketakutan tuh tidak pernah nyata. Pecundang tuh selalu ketakutan. Takut ambil resiko. Kalau mulai ini ntar gagal. Kalau belajar sama dia gagal.